Menyepelekan tanda koma bisa merusak arti. Sebagai contoh, ada kabar burung fulan sakit. Siapa yang sakit? Fulan, burung fulan? Ya bisa dua-duanya. Bila kita tulis dengan benar, ada kabar burung fulan sakit, maka yang sakit adalah burung fulan. Atau ada kabar burung fulan sakit, jelaskan yang sakit fulan. Mulai sekarang berhati-hatilah dengan tanda koma.